KG am? KG 10. Kati. KG 10 chu puna na ti ro. Ka te ro ta chu ha. Ti chu, chu chu na bol lou ding. Chi mi khat ni na kila na. Ti, mi khat ni kila ding. Masa chunga chu KG 5 la ole, mi khat na ka tha ni. Kine jou pon ti, i so ta ka ni eri ta hi atia. I kha, ka tha ni mama chu na. Ani chai pei pei ven tin le ta chu KG 10 an tha order le chu. 10 kila ding na. KG 10 a chu ijat ham ta? 2000. 2000. KG a 200 na. Home delivery hi a le chun, 2200 ti di a na. Amaho chun, amasa jong tam lou tua, khat le a chu delivery man kila pon te ka ti a na. 2000. KG 10 insung khat le la chu na. KG 10 la la chu chu ba delivery charge la kit ding. A ka tha na di ha gama gam ha chu vang a. A hi dan chu. Lim kan ka ni. Ka ta ka chu. Sang ko in ke na sang khol ka su la lo na chu. Tua hi, koi ta mo KG 3 sei jong chu ho. Khat KG 10 na te ro a chu ja khom na. Hoi ham, ipi ti ham chi. Thing chang tha sa, tha ri chu, hoi hi chu. Hoi na. Ai, box he kan tha bi pi le ti ham. Khat ka la bi chu. Min in dong na. Min in dong. Status ana koi ham? Jinga ka tha dei ta. Ai mango chong hung tan. Hijongle delivery chu Monday le ka bol pi ding ahi. Status a. Ading ho. Koi koi hi ta nang chu kihe gam ta. Ba kit lou khat te. Ewa, hi na ana ke on do chu. Battery kiheng lou. Na tha lou chu na koi den den chu. Kithat thei lou. KG 1 chu pum ijat hi em ti ro. Ka ti ro. A pum de, pum thum lou hi. Pum li lou ti. Pum li. Pum li a chu KG 1 kitoh chat na. Gram 20. 20 val na. Chu chu KG 1 ti ni ta chu la. Ahi chu chu. Pum li chu KG 1 ahi a, 200 ahi a le pum khat a hi 50 lha na. Ti lou di. Pum khat a 50 lha in. KG 3 chai jong um hi a na. Koi koi ta. Jan hia chu in phone a. Jan hia kitha lou ni, bazar langa hon na dei in tin. Api dukan a na koi chu. Ka koi a kila doh ta. Bon a kichai ta. KG ijat te ma koma na koi chu. Chun. Li, thum hi a na. Li hi a khat chu. Ala hi a khat chu. Nangin pum ni in kichai nang kihon khat chun ta ve. KG 3. Gram 100 val. Neo khat pi ta. Kana hi na. Kana chu. 49 gram. 49 gram val. Na val lou le te lou chu. Thil kijoh chu. Chu chu KG 3 na. KG 10 le KG 3. Ta chu KG 1 na bol be ding. Khat hi chu KG jong hi jat mong mong um ka he. KG 1 khat chun koi ro le chun na. Si, silfa la chu thah doh jong le chun. Kiphai he puna te nu ma na. Kopi kite bang hi chu. Chu khat khat na na. A lha ji le thei lou. Jele val, pana chu, 70. 70 lang val na. Chong chu hoi. 48 vang. 48. Kana chu. Ayeng dan am vang a mi nei pi o. Oh, ayeng chu imi eng le niam to chu. Ate ha behseh e, kg khat khat nung cha hi mi ne. Kg nga. Nga thum ti hong cho chi bata. 41 va na. E chu 41 ta chu chi ka koi a le tam va kit ta na. 100 va lang neo va. Jep jep ni, nga. Li, alhang pia chu li, alit le li hi a na. Aneo chu nga chu na bol khel le tam va di. Ti dan chu. Chi va. Chat na. Alin jep khat koi le chu. Ha, cha khat ba di. Khat chu lin koi ta, lang ning pin chu, lang ning pin chu, lin koi ta, lang ning pin chu. Chu lin koi le chun hin chat di. Chu chu koi le chun hin ta. Ti ngam. Sani kiti bang. Chat hi na. Size ni a chi. 90. Kg ni a ding. Khat toh. Khat toh. Ding cha. Na cha pa na cha. 50 lang ba. Ni pe kit nge ho ni ni. Khat khat na min ha dei lou pe ala ho hi kg ni ni tabang ngan dei lou chu. Na hoi ti. Ti cha koi ta nge na. Kg ni khat kg khat cha. Jan niam. Chu chu la var da chu khat lo na li ko ta. Kei vang. Ti ngam. Hengi, hengi. Ti chu le na. Lhing ta, lhing ta. Kicho vine ti khat in sei o. An neh chai a, i neh le vitamin a um a um hi. Chapang ho neh ding a jong apha in, khun ke ke ti ding hin na. A eng dan a na mu vang a hin min deh deh, nem deh deh tai. Mun gamla hung kithot hi jeh chu, min deh deh hon po la hung kin pa a hi jun ji na. Hijeh chun a eng lam thim thim hi mi dei thei dinga kihil ahin. Home delivery kabol hon in nadei uva le, kg ni a pat chunglam hung ki order uvin lang, kg khat hoi ate ha in na ta lang chu. Gram val ngan gram 20, 40 val tabang ana hung kite ahin. Hung ki order uvin lang, hung kichoh uvin ti chu kahin sei ahin, damsel a kimu kha uvin. Nabonchauvin sun tin chibai le jan tin mangpha. Ai, sabe si, sabe si.